pulang dulu buyang itu kata Tuan PO. Mendengar dapat izin pulang balik lainnya masuk itu. Turun dari kantornya tadi berjalan kaki sama seorang dituju kantor Tuan. Alu wa odiai. Tiba di kantor Tuan Luak, lama tanya lo malah Tuan Luak, oh buyung kini si Ramli nanang bersangko anak sabananya, indak disangko sopir lai orang lain, itu katanya kini. Lambo sangko anak lai jabatin, itu kata Tuan Luak. Babana-bana lang Ramli elok lakui sajo sabananya siapa nama bunuh buyang aliaman. Ko iyo angli nama bunuh rancak katakan pada apa boleh dicari jalan lain ali. Boleh dicari pulau jalan lain, baik itu mana kata untuk samangnya menjawab bisinan mula si buyang Ramli. Ko ambo pae nama bunuh mungkin indak kata rupa saja sabuk nyoba aku baik itu. Kenapa tahu malah sejak dahulu baso si buyang aliaman naninya kawan karib ambo lai jabatin badusana kemungkin lo ambo kamang bunuh abana contoh kesalahan ba itu kata si Ramli. Tapi nambo pak tentu ndak namu pasti tumpu menembak batik kanai labalam baronggo penaram ko ado dan mambil utang kawadan batonggo kenapa kini ceko malah dia pak karimbo mambil kayu petana yo kayu dapet tapi aye diambo mangko kurang lama indah utang nang kadi bayi ba itu katanya kini. Itu kata penyawa maso itulah sanang hati nuk samang mendanga kata nanco itu hari batambah patang yu kalau pilagam lekaba belok katu korana yo dalam padi kolaba itu nangka elok lah boleh pulang boyong kini itu le kata nuk samangnya. Tapi dia pak buyong jan baduto itu bana kata untuk samang yola tinggi gunung saku memandang tari yang kata pian jo apa ambo letak kabaduto ilaye jo batin bo banakan ba itu kang ato buyong Ramli ya di Itu bana malah kata si Ramli kepada untuk samang badaninya nambah nama malah Tuan Luak liukan malah mengatakan lah sanang hatinya kini. Ramli turun surat lah tiba di siapa datangnya surat. Datang surat dari kantor malah Tuan Kontler itu bana malah kini. Rupanya tembusan suratnya nanti bona datang dari kantor Tuan PO lah dapat kabar ketiga buah kantor. Oh, kalau keamanan tapaciknya tentu di kantor Tuan PO, kalau bidang daerah tapaciknya tentu yo di Tuan Luak, tapi kalau tiba di pengadilan tapacik di Tuan Kontler.
Nani si suri dan datang tu kepada liau tuan luak barisu hari mula siang hari sopir cie awak cie nanti go buah kantu sama makan kita di kantu tuan kontler ba itu katanya kini sambil mauji kebenaran itu bana ni si suri ala dia gila tahu pulo kapadoinya Buya Ramli dah sama sanang perhatian kabar api awak kapulang barisuk siang kadilia barisuk pagi mula kadicalik dan bilang sinan siram liati lah sanang yo samalam tu hari batambah malam yu hari malam tentu dan netong badarak kabar darum bunyi tami yang orang balari kalau lah tabi bantunya ambun nari lah dingin tando nak pagi baik itu bana leah mulai bakuku ayam di kandang bapico muri di kayu di malu hati namu sanang bedo kok dape irang lalu Cerita mana malainya kini rupa di hari sepagi tu laki pakaian sudah mandi lelaki pakaian Buya Ramli berangkit dari rumahnya langsung dijapui malah tuan luak dituju rumahnya kini tiba di rumah tuan luak turun dari rumah langsung kau to masuk itu to jalan nanya lelai lape di rumah tuan luak ditujukan hantu tuan kontler di Lati bori kantu malah tuan kontler tandonya malah lasanang hati dicali oto lata taga oto tuan PO lataga pulo 100 sopir lama nanti rupo latingga malainya kudian satu tibu awak nasi talata idangan cukui malah kini tapi urang nangka makan yo tigo jini baranam urangnya sama makan sopir ton luak dan joinyo sopir ton PO joinyo pulo sopir ton kontler joinyo pulo baranam sama makan ya santiang pulo malah tuan kontler kalau di bidang kabatinan naninyo bertanya malah indak kacurang lain indak kasus nanyo-tanyokan nyotanyo yo bana yo tidak nyoco itu bana tuan kontler nyokaban ka tuan luak 100 jo tuan PO nan kita kini nambaranam nangka samo makan ado tujuan makan basamo ambil lah kini garpu cek seorang jo sendok kita pakai garpu makan betanang ke anamnya tapi ada sebuah mau sampaikan soal kematian aliaman kita beko sadang bajadi makan keputusan nambo sabuikan barang siapa yang jatuh sendok sadang makan itu nama bunuh aliaman jadi Laragu pulo sopir tuan PO na bedo di awak beko sendok lape awak lo membayar utang ba itu bana katanya kini naninyo si Ramli bertambah sanang hati di malo sendok kalape sakit iko sendok makan kalape pulo dari tangan bodoh diapo badan awak di sampai makan dimulailah badari yang bunyi malah nyopir yang makan bersama kan namanya
Lah mulai nasi kadi sendok, lama makan memang terasa. Sedangkan orang nambarana minda disangko-sangko saja. Naningik bananan kane badari yang sendok sedang makan mencalik kerja kanan. Maalu ninyo tuan luak nadi awak bana nyonan kan anai. Lapis sendok di tangan Ramli tapacak palu tuan luak nang kontan bana nama bae dena galak di sinan malah tuan kontler 100 malah aja tuan PO bakato inyo samo inyo kalau nan inyo nambah 3 nan tagak malah samo tinggi nan duduk memang samo randa. Cik memacik mula pengadilan, cik memacik keamanan, cik memacik bidang pemerintah. Itu bana malahnya kini bupati Jopak dan res Pak Jaksa gandiangan sama duduk tentunya sajarangan tungku nanti go. Di sini cari mula paretongan apa nak kato mula tuan luak. Kini coy ko nadi kita karena kita nak tahu baranam sajo kita batigo samo gadang inyo batigo lo samo sakarajo. Lai kok boleh mula dipadamaikan ba itu wana katanya kini coy ko malah kato tuan PO soal damai sudahlah habis ba itu katanya kini kalau le tantu malah di tuan luar. Damainya mangko bisa didirikan tantu setuju orang nan sabala ba itu bana katanya kini di malo bisa damai inyolah mati uyang di aman di liaman malah sudahlah mati je siapa kita kadamai mandi jo bapak kita indak jale kalau kita kemampa damaikan awak damai jo aka bapak karo itu katanya kini. Nang kini malah si Buya Ramli kalau dibawa malah ke bidang hukum naninyo tersangkui di hukum tapaso inyo kita hukum ba itu katanya kini karano nyo anak awak juo tu mau hukuman kadijago. Tanda hukuman malah kadijago ukuran 5 bisa sampai ukuran 3 bisa 2 ba itu katanya kini tu nan awak semua awak tentu kok lape yang tak bisa kita kan malu di lain. Indah lama malah sesudah itu hari bertambah yo patang yo bakato sinan yo tuan luak kini coy ko yo Buyung Ramli tapaso kita yo kabacari Buyung Baduto yo pado apa itu le kato sabananya. Kalau ngage tahu yang mulai terjadi tentu indak Buyung terjadi cara iko lah boleh apa suruh lari babalik ke korong kampung. Kini ndak dapat Buyung mailak lai tapaso hukuman dijalankan bakato sinan malah si Ramli dan ngadi apa sabananya. Barang sesuatu pak nan dikarajokan di duyaku itulah kandak nan di hati nan siali aman pak berkandak mati nan ambo berkandak tansi itu biasa. Olah dan di duya opai
Kato sampai malah sama so itu manggil sinan tuan luak ya kuat bana nyoba pikir ndak ada ragu masuk tansi. Tuan luak barang ke jotonyo siram lila tinggal masoi itu. La tinggal malah di kantor tuan malah kontler aja itu bana dijalekan. Sukun jatuh talawi sempiang abagolek ke dalam tansi la tantu malah hukum jatuh hakim babel yang 3 tahun maunita. Oh tansinya maei Tiga tahun kamau ni tansi ba itu bana melanya kini dari bertambah patang juo bakato sinan siram lidangakan bana malah di tuan kontler. Ambo kan iyo kamasuk tansi tantu ambo age tahu doluran di rumah. Bagi kabar suparia edi ketinggal aja ibunya tentu iyo mau pulang dulu indak kalari depan abada nambo pae. Bekato di sinan malah tuan kontler kini coiko malah di sapietansi serato malah jo anak buah tuan PO lagi anggota 2 orang pai antakan siram liko mencari anak gak sabanta serato minta izin ke bininya. Ajaklah 3 tahun mau nitansi lamonyo indak kabatamu. Allah kesanang ya dalam hati kata sampai sama saya itu sapilah siap kabar angke polisi petugas kan namanya lat siap pulonya kapai. Ma'alun di sinan mula nak buat tuan PO satu tibo malah rakyat siramli nantang ramli lah kabar esek lah kabar pilanggu siramli masa itu bakato sinan buya ramli. Nanden jana resek pulau itu bana katonya kini ndak perlu deh yang ambo di pilanggu kalau ambo ingin nak lari indak kata tangko sampai kini deh yang Mandanga kato malah nan coy itu kini coy ko kato tuan kontler kini dangakan malah di tuan coy itu kato kapado malah kawan-kawan nambu agi tahu sabananyo naninyo si buyo ramli ndak lo perlu malah di pilanggu. Iriangkan sajo malah balik pulang picayoi sajo badaninya nanindak kamu kilario tapi katanya tadi kok ingin ninyo nak lari melarikan diri dari bayur mungkin lah lambe inyo hilang sabuk lah seminggu kejadian. Kan bisa inyo meninggal sungai Panu tetapi nyo tak ingin lari sabuk nyoba aku cuy itu danga di apa malah nakama bawamu dangakan bana de angku malah nampak tugas diambo balaku assalamualaikum nanambo salah pak tetap dihukum ba itu bang anak Lakato siram li opa opa
Banyo surupai bajalan kanyo iriangkan maalun ninyo barampe tarui ke rumah mola padusinya. Satu tiburan di baru di tengah laman memakai sinan upia suparia iyo juo di kaca ibu cali labak lah diriangkan di polisi. Alala dia yang kena di polisi tandonya ayah nak letak tangkuk kamau ni tansi na Pinjai Cino di Cino kan ambil panjai tuanai saku baju lekini barangkali bayo kan pitaru ambo nanda ulu itu mana katonya kini tanggung lantai kan lah di bawang tumbuh di dake 50 marasai lakini badan abang penganjakan ambo ndak dituri itu lekatonya banakan tapi nani ndak tawado bang di badan ambo abang ketansi malah macam itu nan ambo ketinggalan di luar ambo jo anak bang tani ayo sadang leado abang di sekolah suli makan di kami. Wari kamale di dicari sadangkan lai jo apa na ilendak makan badan awak kunun ko apa masuk tansi wedi. Cuy tuana malakatonya kini menangisinan suparia sadang menangi nangi jo kini cuy kola kato siram lia dek kandung upiak suparia. Usah adik kandung malah menangi jujan marato adik kini letantu dia adik sabananya kok lain tuang paduala ndak kalamu dia abang ditansi. Samo baniat malah di badan kita caitu kato sabananya inyo manyabui lah dek kanduangi basolamu abang ditansi salamu hari 3 tahun ba itu anak kato kini tapi nana dia jancame. Nak kesampai abang dia 3 tahun kok le untungnya paduala mendanga kato cara itu kini dangakanlah dia abang kalau lah jale hukuman jatuh bang 3 tahun ni ndak kadape lah oh abang dikurangi lai ya bang Cuy tu bana katonya banakan mendanga kato malah dari siram li kini lasanang malah ati rangakan di ayam boda sabui iom besabui jale-jale janadik jo anak ragu tinggal. Ambo memberi kabar nanari kini itulah kato sabananya mendanga kato nan cuy itu sinan bakato malainya suparia onak kandung buyang supardi calik lapa nak jale-jale calik lah nak enak nak nyato-nyato calik apa kapai bajalan ya nak lah diiriang kena di polisi lah kapai nak mau ni tanti kita ketinggalan di rumah. Kamano leka minta makan ya nak kandung kini cuy ko sabananya.
apa nanindak mandanga kato ibu kini kamau ni tansi nanggadang kok mati apa dalam tansi wedi wawa kamano le kabatengang yana kamano labadan le kabatenggang caitu kato suparia kato sampai sama itu de ari bertambah malapatang yu bakato sapi itu kini coiko diang buyong ramli secara malah toleransi kita lah jadi tuma bacarito lah jadi tuma bacarito jalamu banang cerito ba itu bana katonya kini beko talalai lo malah tibo di tansi ba itu kato sapinya mandanga sapi berang coy itu lapane hati tambah patang nan sapi lah berang masuk itu kepada malainya siram lidah inyo cerita talabia banyak bana dek melihat sapi lah berang tapasuram lima niga ke rumah tanggo inyo 100 anak kandunginya ditinggal di rumah pandai-pandai nak tinggal jo ibu apa ndak lama do nak dalam tansi nak didukung anak malah dibunyun de nak kandung buyong Supardi jandi danga pulo kato apanya kato kenindak kalamo membari aro awak sajo caitu kato malah Suparia indak lama malah sesudah itu ala lapai malah siram lipai je polisi namai riangkan 100 je sapi masuk itu ala tinggal Suparia je siedi anak kandungnya malah waktu itu anak laketek barunya tinggal baru baumu 6 bulan jadi anak bau malah 6 bulan balun jale dinyo apanya ndak tentu dinyo apanya tetapi tahu pulo dirusu hati ibu mencari ibu menangi nan anak lamari yang pulo ba itu bananya lain mandang anak marinyang bantu itu nan ibunya bertambah bedo entong menangi malah karajonyo inyo lapai buyo ramli nan inyo malah lapai kini kamauni tansi masuk itu